Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ziyánttún beca beci báinne kabile kobul macára hát guri aiyér. Hóbor fati kotuli aner. Biyánta cúkuriya, alhamdulillah. Allah subhanahu wa taala kobul goijjé de hísabe onnorar mottún kessú muktasar hotá bola buli házir óiyum. Foila cúru mari attú ekkán kilip subi de joma, ekkán olide kilip. Zibá uggwá Solima Kalom asé ya, ibá ki Australia né naki Norway mare hon zagat táke iti. Tui ite etodin baade kissú hotá tuliyaré aiccé koumor muúntu. Toi bout báinne hoiyé de asé. Toi yián hoité saidde, zedún añárar tamam Rohingya koum, cóñço óite, dhoóñr óite, juan óite, murubbi óite, elóndar óite, activist óite, macbur óite, alem óite, zedún asó, onorattún beca beci kucíc de mehénnot onorattú gorá foribó, kiyólla nizor ottót, nizor zobin, nizor hók hódiyanolla. Ar onorár nozor mare, nizor koumor nozor mare, ziín húndur manúic húndur black boni giyé goi, trash boni giyé goi, e iínoré koumor muúntu bicí saá foribó. Kiyá? Ehón iínoré duniyar pressure óite, nizor koumor pressure óite, zibá tará uggwá Rekain brother hoiyóre uggwá tará uggwá bái mainnuwa, Rekaingoré zat de félaiye. Ei Rekain koum óite, Boma koum óite, iín beggúne itaráre ehón ki de félaiye? Anzan de félaiye. Hotá buzí faijjó né mor bái? Itaráre anzan diyé, itaráre pressure de félaiye. Itarár keñótalla óite matá sul fonto, itarár gujja óite cíñor fonto, zibá Bormar dhoóñriya bojí zomontú asé, híte duniyar muúntu ekkoré tuli di félaiye. Hétolla hoiyé de itaráre ehón duniyar pressure foijjé goi, nizor koumor pressure foijjé, itaráttu háribar de dáibar rasta no dekér, itará ya nizor koumor muúntu aiyóre les funot diyóre ki hoitó sassa? Iín añára dorhás didde, añára pressure didde, añára lekídde, egiya indilla goródde. Óra Solima Kalom, tui yari mare gólibar agottún bout guzoijjíli koumor babote, bout yariré attack goijjíli. Zettót héçe góliyar ekkán yarir membership faiyós, baade nizor koumoré foóraiyóre, baade ARSA-re tó tui attack gorí giyós. Buijjós né? Ar mottó ya etodin baade, zettót yari mare ziín elóndar kóladde, activist kóladde, siyasi kóladde, demakala kóladde, iínoré zettót pressure foijjé goi, duniyar muúntu black boni giyé goi, trash boni giyé goi. Tó tuáñra iín mottó koumor muúntu sofai dito sótte né? Añára dorhás di, añára pressure di, añára lekí, indilla goijjí, undilla. Tó tuáñra Rekaingoré tuáñra brother hoiyé de no ni? Há? Rekaingoré tuáñra brother hoiyé de no ni? Zibá yariyor Nizamuddinor lamattú zibá uggwá Azima Bosir asé, Azima Bosir hoiyé de no ni nizor mukór zubane? Híte hoón mane tuáñra yarir bekkúne hoiyé de ya. Zedún koumor háin ókkol, katel ókkol, jahil ókkol asó, koum loi goddari goródde asó, iín beggúne Rekaingoré tuáñra brother hoiyé de. Rekain koum añárar bái hé hoiyé de. Te ya tuáñrar báiyor héçe zo. Tuáñrar báiye tuáñralla statement tuillé. Tuáñra dhaker. Ó Solima Kalom, tuáñrar yarir ziín director kólodde asó, ziín membership kólodde asó, yarir mare ziín senior fuain ókkol kólor, ziín elóndar activist saiddar kólor, nolosela kólor, iínoré ya dhaikkó. Rekainge tuáñra dhaikki. Héçe zairé les funot dógoi. Óiye Rekain añárar bái bái, añárar brother, añárar bóin faros, añárar maa faros, tuáñrare dilam. Hé hoi, tarattún zairé cit loi faron sógoi. Eçé Ruáingar guruf omar aiyóre, ar peppe nogoris, nogoijjó. Ar Ruáingga hoiyaré tuáñra no dhakiyó. Tuáñra dhakibólla zorurot no. Ruáingga hoóde íba honó tor nicán, tor honó miras no. Zeddúr mare tuáñra yari mare, elóndar ókkol, activist ókkol, koumor loi goddari gorór, munafiki gorór, íin tuáñra Ruáingga dhakibólla tuáñrarttún hók no bone. Ruáingga tuáñrar miras no. Tuáñrar miras honnúa fán, ó Rekain koum. Tuáñrar Rekainye tuáñrare hók dibou. Tuáñrar right óite, tuáñrar citizenship óite, tuáñrare giya óite, raza óite, tuáñrar kursi óite, beggún dibou. Rekain ottú loboi. Íte Sólima Kalamor kissú hotá fúni, onorar moto kissú hotá óite mone hoór. Alhamdulillah, group bát mare beca beci kabili kobul báin ókkol asé. Elóndar activist báin ókkol, murubbi ókkol, ustad ókkol beci asé. Tónor baade babujud nizor demak mare, nizor knowledge mare, nizor political mare, nizor zehen mare zeddúr aiccé heddúr onorar motún hoite mone hoór. Hon hotá hoilé, añárattú ekkán jinis, añárattú beci buzonor mare beci zorurot. Ei jinis zodi añára buzi no fari tóile, añára koumor bútore beca beci fitna de, naittefaki, enkelab, fatafati, haçahaçi, maramari, kúnakuni ín beci tákibo. Ei jinis yián añárattú buza foredde. Yián zettó din añára buzi no fari, hétto din añára koumor bútore dhoilla bodhoilla filka ókkol, dhoilla bodhoilla group, dhoilla bodhoilla tonzim ókkol, bout kisimor ói zaiboi. Hon hotá yián hoilé, Arkan mare añára duwá koum asé. Añára Ruáingga de Mog. Fura Bama tabbilor mare hókumot honnúa Borma koum. Oinno pinit óite, oinno dhaingot óite aró bout koum ókkol asé. Cíyang, Kacang, Kuwe, Muwe, Indu, Borgua, Dum, Sammam, bout dhoilla koum asé. Añí híkka no zair. Añí siref Arkan Arkan hoiddé. Arkan mare añára duwá koum tónor baade gormen honnúa, hókumot honnúa, Borma koum. Añárattún Borma koum loiyaré mukabela gorá foribó né? Náki no foribó? Kiyá añárattú Borma koum loiyaré mukabela gorá foribó kiyólla? Añárare 70 bosór fonto añárare Bormar gormene Arkan mare añárare gulami laikké dé. Honó ham goittó no dé, honó elóm foittó no dé, honó solasol, honó kissú goittó no dé, añárar hók, añárar right, añárar citizenship beggún loi félai dé, añárare gari decítta bana félai dé. Hétolla añárattún Bormar gormen loiyaré mukabela gorí, añárar hók an, añárar right an loibolla boiyaré, añárattún juddó jahad gorá foredde. Hén no ze. Tak. Tor Rekain koum zibá asé. Rekain koum hóde íba de hé decor otoni. Hé decor otoni yó e Rekain koumottún, Mog koumottún Bormar gormen mare fulic fiyadai asé, hókumot asé. Tónor baade yó Mog koum hóde íba, Rekain koum hóde íba, íkala Bormar gormen loiyaré mukabela gorér. Ei jinis yián añárattú buza foredde. Hítarattún nizor right ó asé, nizor hé dec ítayo citizenship ó asé. Hé decor tharan saiyó, tarattún fulic fiyada óite military hár zaga mare tarar manúic asé. Tarattún parliament ó asé. Tónor baade yó Rekain koum, Mog koum íba íkala Bormar gormen loiyaré mukabela gorér. Mog koum zibá asé, íba de hé decor tharan saiyó, tarattú citizenship óite, tarar right óite, tarar hukuk óite, tarar freedom óite, tarattún hár hókumot mare, hár hamodin mare tarar hókumot asé, bolke tarar parliament ó asé. Tónor baade yó hítara Bormar gormen loiyaré mukabela gorónor mane ki? Hámaká yiánor ekkán mane asé. Kiyá? Tará to beggún tónor baade yó zodi, tará zodi Borma gormen loiyaré zodi mukabela goródde óile, hámaká yiánor ekkán mane nai asé. Yiánor mane dahá za de ki, tará dec yián alok goró. Te añára Rohingya koum zibá así, añáráre Bormar gormene 70 bosór fonto añáráre solafira goittó nodi, añáráre fonná foittó nodi, añáráre honó ekkán goittó nodi, añáráre bidec nille decót goiltó nodi, Hár mikkáttun añárar kuitthaire kurá sóre sóngor tole bani rakón gorí bani rakíyaré añárar hokuk óite, añárar citizenship óite, añárar right óite, añárar zobin óite, añárar tharensa óite, e bekkún beggún Bormai loi félai de. Loi añáráre develop ói félai de. Añáráttu ar fissá zaibar rasta nái ar, e añárár bútottún, añárár koumottún, añárár báiyain ókkol uçíyaré, héçe bútore amir boniyaré, zibá Cék Ataulla Abu Ammar Jununi híba amir boni, zimmadar boni, nizor koumor fuain uçíyaré, Bormar gorment liyaré, 2016 9 Októbor maré tana cók mariyaré, fura duniyaré elan diyaré, declare di hoiyé de ki, ó duniyai ókkol, zedún superstar dec ókkol asó, zedún betu dec ókkol asó, zedún insánor hók bisar goré de dec ókkol asó, komiti ókkol asó, tuáñra beggún Arkanor mazé lamiyaré añár bisar gán gorí do, Bormar gorment terrorist ite añár hók loi félaiye, añár right loi félaiye, añár citizenship loi félaiye, añár hukuk loi félaiye, añár zobin loi félaiye, añár tharensa loi félaiye, añáttu ar fissá zaibar zaga nái ar, añí Bormar gormentor maijjé. Héen hoiyaré fura duniyaré declare di, abas yían di, e duniyaré dhaikké di. Buijjó né ze? E yían amáre zibá añára tamam Rohingya koumor zibá matár tas, zibá uggúa Cék Ataulla Abu Ammar Jununi, ibá óilde foriyadi Bormar main line óilde asami. Duniyar ICJ court ot óite, ICJ court ot óite, UN ot óite, Geneva ot óite, Argentina court ot óite, OIC ot óite, hár mikká Bormar main line hítte asami boni giyé goi. Añárar Cék Ataulla Abu Ammar Jununi foriyadi boni giyé goi, kiyá añára hítalla bisar di di. Buijjó né ze? Te hétalla hoitó de mor báiyain, ziín hodún añára koumor bútore hodún katel ókkol, háin ókkol, jahil ókkol asé. Hítara hoódde añára Mog loiyaré ek ói zaigói, Mog loiyaré uggúa ói. Mog hoóde íba añárar brother héen hoiyaré tará ze abas hoóde. Añár buzonor mazé yián aidde, Mog hoóde koum ibáye, Rekain koum ibáye añárar hók di faribó né? Añárar right, añárar citizenship di faribó né? Nofaribó. Kiyá nofaribó de? Mog koum, Rekain koum zibá asé, híba yó Borma hókumotor tole. Añára Rohingya zibá así, añára yó Bormar hókumotor tole. Hítara ze public, ze zonogon, añára yó hé public, hé zonogon. Duinor torfóttu government hókumot honnúa? Borma hókumot. Añárar right diya forok, citizenship diya forok, hukuk diya forok, añárar tharensa diya forok, asami giya hítattu asamit za forok, fáñcit za forok, ziyól za forok, kotol za forok, e Borma hókumot hítattu za foribó de, hítattu diya foribó de. Añárar Moge hono right di faribó né, añárar hono citizenship di faribó né, añárar hukuk di faribó né, añárar tharensa di faribó né? Nofaribó. Kiyólla? Híte uggúa public, híte uggúa sadaron manúic. Híte ze public, añára hé public. Hítara ekkán gorí solafira, soli firi faruwan, ikká gorí faruwan, tattún kissú manúic hókumotot loiyé diri, tar tharensa mainné añárar no mane, añárar gaiddi sistem mainné diri. Yián beckón diri. Híte yó public, híte añárar keéngorí hukuk dibo, añárar keéngorí right dibo, añárar keéngorí citizenship dibo, híte ki government niki? E government óile zibá Bormar hókumot asé, híte óile government. Añárar right diya buli hítattu diya foribó, citizenship diya buli hítattu diya foribó, hukuk diya buli hítattu diya foribó, fáñcit za forok, ziyól za forok, kotol za forok, Borma government za foribó de. Te añárar ziín hoóde elómdar ókkol, activist ókkol, siyasi ókkol adde, koumor háin ókkol, goddar ókkol, jahil ókkol asé. Ítara zodi eén hoódde óile, añára Mog loiyaré ek ói zaigói, Mog loiyaré bái bái ói zaigói, Mog hoóde añárar brother hoódde óile, í koumor háin né náki goddar? Í koum lekká ladde náki keén? Ítara koum lekká ladde no, hítara no siyasi buzé, no tarattu knowledge asé, no tarattu honó ekkán political asé, no tara elóm foijjé. Hítara añára ki timar hoóde bena de dehíle bena no óiya, e bena loiyaré ítara loi ek dhoilla. Te hétolla mor báiyain ókkol, hotá beci ói zargói. E zibá Solima Kalam asé, ítara hodún ekkale beca beci guzoijjíl. E guzor amáre zettó tiyari mare membership faiyé, ya bodol iyaré koumor mottún les funot diya aite. Honódin no faribá. E koumor mottún kolar zedún boni giyói, incállah tuáñra koumor mottún ar ai no faribá. Ankorib incállah añárar thaim aigiyói. Arkan zobin yián incállah Rohingyar átot aibó. Ruáingga hók loiyaré Arkanor mazé zánda uraibóu. Incáallah dua goró. Mok hóde íba Arkanor zobinottú zodi sári zagói no foillé, héñttu hoiyó. Ítara añárar Mok hon zibá asé Rakáin koum, ítarar háin nái. Ítarattún cúijjo tola zagói foribóu. Incáallah zagói foribóu. Buijjó né? Incáallah dua goró. Añkori añárar thaim ódot aigiyói goi. Añárar hók, añárar rait, añárar zobin, añárar muçor bútore aigiyói. Incáallah dua goró. Tamam Ruáinggaye ar fítana no goríyaré, enkelab no gorí, fañs wokto nomás foriyaré, zibá añárar RSA freedom fighter asé, íbaré mojbut goríbolla, íbaré toiyar goríbolla, íbaré muúmika kodom baráibolla buli beggúne kucíc mehénnot goró, juddo jahad goró, ze zendilla gorí faro, héndilla gorí tarár hóbor gorí lagó. Incáallah añkori añárar thaim. Incáallah Arkan zobin Ruáinggar átot aigiyói. Ehón añára ere gurufot manúic, mazé zeduggún manúic asé, guruf ibár mazé, e guruf thíyaye zodi añára de asé, ze honó uggúa macór ók, moloi sáb ók, kebba lak manúic ók, guruf ibár mazé asé de manúic íne de asé, beggúlone biyasana gorí. Añára ekkán de asé statement lekí, duniyaiye de asé siné fán añáráre, duniyaiye de duniyaire ekkán bisar dibolla statement lekí aré de asé añára hóbora hóbori di. Yián de asé añáráttu ozutor mazé beci hom dahá za. Kiyá elómdar de asé, kiyá añáráre honó duniyaiye no sinér, elóm de hom. Lolosé de asé, endilla de asé, farar bútore, farar murubbi ókkol loi hotábattára hoibar de, Ruáingga iín eddúr be sinir de, añárar de asé, añárar hotár mazé de asé, duniyaiye sinonnán de asé, duniyaiye laik goronnán, duniyaire de asé endilla thek gorí ar hotábattára buzonnán, ziín niki cum tará hoiyé de hé lainor gorí hotábattára añára de asé, hotá hoiyaré de asé duniyaire buzonnán, hítara loonnán, híyan de asé añáráttu de asé barmikká dahá zawa, beci yíanottú beci nisot mazé añára. Ehón essátolla cum tará zeddúr hotábattára hoiyaré de asé duniyaiye fúnibou, Bormar goórmene fúnibou. Añára tuáñra de asé hotábattára hoiyúm de hín de asé beci fúnile de asé beci deri zaibou goi. Montor, ze taráre niki duniyaiye siné, loór mazé hotábattára, siyasotdaror mazé hotábattára hoó de ítara de asé, hár thaime thaime de asé, tará hotábattára fúne de héndilla maincór hotá de asé, héndilla maincór añáráttu ehón dorhari. Lolosé dorhari ói zargói. Te héndilla maincóre de asé añáráttu muúmikká ficcá théli dibolla de asé kucíc nogoríle gom mikká lager báfa sintat mazé. Toó ebbare murubbi ókkol báfa sinta gorí soó, toó de asé kiyá nizor koum hísabe beggún essúlluk óibolla yían de asé. Essúllukot ailé, ítara zodi ailé, Allaye zodi hédayot dile, e thibilot mazé táwannán yián bout cúndor lager. Kiyá añárar de asé nosól kucí demakot mazé honó dur honó beci sórot demak noó añárar gún, añárar Ruáingar gún. Ze zendilla hoó héndilla de asé, búli zaigói de héçe bútore. Uggúa doóñr mikká, boddor mikká manúice de asé, tuáñre izzot mikká gorí, izzot gorí hotábattára hoiyé, montor hítar córilor bútore ki asé de hoói no fari. Boddor mikká manúic de asé, añárálloi gom mikká, íte añárálloi molloi suala sali gorér, mui hé durot mazé de asé, tar uzu ói zaimboi. Héndilla añárar demak hodin, Ruáingar demak, beggún héndilla mikká ya. Ze honó uggúa department-e añí molloi hotábattára hoiyé, more de asé beci izzot goijjé, ei baade tui hoóde eriyar mazi, tui yiánor mazi, more ekkán pawar diyé, mui hé durot mazé koumore de asé zulum goríbolla, hítar hotábattára hoiyaré, hítar hotábattára loi, mui hé durot mazé toiyar ói zomboi diya. Añára Ruáinga beci de asé, rasta yíanot mazé, hár thaimot mazé uçí. Ze honó uggúa decór manúic, ze honó uggúa boro manúic, ze honó uggúa farar manúic, baár decór manúic ók, hítare ekkán sátolla hotábattára hoi, taré izzot gorí ar de asé, ze honó uggúa pawar diyé, maincóre tui de asé, tui mazi. Hé durot mazé de asé, tar gáte de asé kabil ói zagói, morgá mui kabil ói zamboi, unolla de asé aga gujja no báfo. Añárar demakor mazé beci issá héndilagan beci asé uwá. Te giyé de zobanar mazé zendilla óuk de asé, aiyér de zobanalla onora murubbi ókkole báfa sinta gorí só, hon torika loi de asé, añárattu maincóre de asé, théli diya foribó, no théli diya foribó, yíanor báfa. Tó de añárar koum zettót solluk nái, tó hone dhikká gorí féla foribó tó. Óile asami, noóile asami. Asami banaile beggúnore asami banai féla foribó. Añárar koume no buzé. Añára jihad gorí zodi no moille, añára tó eçé mani ki bom mari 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 féler. Aijja ezzon dóri loi zaibo, hailla ezzon dóri loi zaibo, engori engori mari féler de no buzé. Te hétolla hoitó saidde, gór bise zettót héndilla beggín zettót ekku húitta ói zaibo, hoijja fojja tó no táibo, hon lage mor buzanot. Adá buzí faijjó né? Ziín loi zaibo, iínoré cúndor gorí agottú ki gorá foribó? 5-6 mac mani age ehóno asé. Óre mani ítara síra gorí óre cúndor gorí talim diya foribó. Gúra maidde mac foijjonto silat giyé fán gorí ítara talim diya foribó. Tarfore ezzon ezzon ducmoni tákile ducmoni maf zuf de féla foribó. Tarfore éilla gorí háñs fúinore fotó mari rakíle, tarfore ítara ki goríbo? Hámaká ezzon ezzon lagai dite báfibo, dhoraibo. Hotá buzí faijjó né? Dó éilla ar. Noóile de añárar koum gom no óibo, lekin añárar bái uggúa goille, uta mani lagai dibolla toiyar ói giyé. Ar ezzonor bái uggúa goille añí lagai dibolla toiyar ói giyé. Yá zettó ek gór ezzon ezzon óibo, fúrai giyé, za. Loi zagói de, loi zagói de, añár bái no hoóis, baforé de loi zagói. Eçe zaile jonnotor mara moribó de. No loi zaile añárar koum no zaibo, ikká no zaibo, añárar koume no sine, jahan no sine, kiyólla añárar koumottú asóle hotá óile mane ki? Elóm nái. Jahát kodin sine din, elóm táa fore, Kuran hádis zana fore, añárar koumottú Kuran hádis zana nái. Te ítara jahát kodin ki jinis no sine. Te étolla hoitó saidde, añárar koume jahát kodin ki sine no sine. Añí to Moge loiza loiza toziya di mari féle de, iín hoilla toziya de. Toi toziya fonottú no eçe goli maille kene, uci de ki? Eçe ki añí moriyum buli abosona gori ki goille de niki? Maroinna, basoinna beggín Allah. Hotá buijjó niya? Jahátot golile yó basi aibó de manúic no táibo. Dec faban, hámaká tákibo. Allah, Allah uggúa asé no ni? Maroinna, basoinna beggín Allah. Moroinna óile yó de eçe kaferor zulum hái mori zaiboi. No more de óite gile mani ki eçe yó no moribo, ar asar eçe golile yó. Ói tákile maroiya nai. Allah baze ki maroiya nai. Etolla hoitó saidde añárar koum zeto bazi solluk nai. Ítar fua uggúa goille ar asar mare engoi, ítare lagai de, ítar fua uggúa goille engoi, falana ítare lagai de. Te nizor ceñçar baát buli kiyé goi no fare. Nizor koumor uggúa sorhar banaibolla nizor, mani nizottú uggúa mani dhuwar bol asé engoi gal maitto no sa. Yián añárar gine gal mare kiyé no, ceñçar foriyar baát, foriyar ceñçar baát bulile gal mare. Há, añáttu foriso asé. Añáttu Mog bagi foriso asé. Duniyattu háñta fela bái óijjum. Eng hobo de. Nizor koum loi barik no kolaibo. Te etolla hoitó saidde, íba cúndor óibo de be. Gór hañdi di zetó loi zaibo, tarfore íba beci cúndor óibo de dekír añí. Noóile añárar báiyaindóttu eçe táka no foribó. Añárar báiyaindór zebábe niki lagai der. Íkkattú zaile íkka lagai der, íkkattú íkka lagai der. Tará kiyólla? Hítara koum ze, mani ki, hom de hétolla. Hotá buzí faijjó né? Ítara zeto 500, 100, 2000, 3000, 4000 zeto ekkán to ekkán to táki faribó ette. Mani hámaká koume dhoraibo. Nizor maye hámaká fuar ikká ói zaibo. Te etolla fottí górot tóilla ezzon ezzon loi zai faille bout behétor óibo. No maribó. Uite tabbe gorí engoi mari no félaiyo tar. Suzuk do. Tará dóri dóri loi zai. Buzái so. No buzái goille tarár mora tará moribó. Añárar báiyaindóttu mara no foribó. Te etolla hoitó saidde dóri no loi aile honódin suluk no óibo kiyólla. Ete dhorai lagai dite bábibo hámaká, añár bái uggúa de asé, añár baf uggúa de asé, añár ítar foto dekíle añár íba eçe loi zaibo háilla binna, Mog bagiye, enka hámaká dhoraibo. Íba gorá foribó de. Hotá buzí faijjó né? Te yián añárattú no bála behétor buzé decór bútoror gine. Toóu mani añára hoibar asé, hoi inla aribó. Añárar dhemak loi honó tará no kélar. Allaye decór mazé Rohingyar bútore inla dhemak ola, inla dhemak ola fuain bair goijjé de yián. Óre Allah, íba zane de. Añára tuáñra no zanim. Noóile bout bosór óiye honó uggúa zomar tifi no fare. Te añárar báiyain tifi fare, incállah. Te añárar báiyaindóre ze yar ki buddí diyé, sar mettún aró buddí di diyé solok. Añárar báiyain maincór góre góre bát háito no za hoódde. Ita fata hoñcori óre bát há hoódde. Maincé bátor dawot dile ekká no za hoódde, bicí cúndoijja ham. Ítara agor gínor dóilla.